Ye Nensok TV Oboroso Bumugusi. Wia kigima mwanchu muligeria wigetasini giensoko no gosemerera kwano na kwabere ko gutwara ubuligeria boro bya kigima nigo cyaragire cinseso to cyabo no morgo basene rubere bwikirano kwane kibunango koletera ndamwana magiya bunabere kagwatega kurwa cingongo chensi inye chensi nyora yonsi nabuko yabwate gwetera sensemeri emitandao Facebook na boygo YouTube wetera Ensoko TV litukeli mwanchu muligeria nelituko linene kigima cingaki ensengima ego chengera abababa baito ego happy Mother's Day andonsi ase abababa baito vale enyoli bagalia ben lyokuganiria abababa baito amaya hali babere bagakorera wetera ase getasini keiga giensoko kondo mwanchi muliyeria tutarako yeretera senchira yobwekirano tenyaranga senchira yobwine Franse imyaka ibango esteri gai isinalenga kokora nalinge gasia nalenga kuri umushara kiri umutini nalenga tabana ba ne myaka na westiri so bagai nerbanye balere ngende sekuntu kwajuba mwira wanse Omusubati zipora kugania gwakanwa maega yogoseri gwa aso gutaikirania emeroberio yenkeyo Yamono uno kengo nyambane. I send you happy Mother's Day message. Chingaki chionsi Nyasaye abe naino. Ensengi mago chengera abababa baito aso kengo nyambane abaganeirie amaya. Mwana one osire toko kunyangaru asenkeye abakongu mbororo. Mwana wande skuru ono mwishimi wajali okengo nyambane aso koleta okobokase kumuriye amate ya nyangao wesokia na bayo kogokera ogosirwa gokumwenia omwanchobo. Karibu sana mwanchu muligeria tosanga subwa mogochaka bono iga gwika omwelio chinganki ensengi mayali chengera litukoli abababa baito nigo yokoligie kirogo kyobojumbe hasense moyebunge anyali bali chache mi county ya Kisii umosikie okengo nyambane aisokire na korwa ujumbe yaye na kobaganilia amaya abababa bonsi kobwa mono balia bebunge yanyali bali chache asenkwana yaye gwetera esimi nigo okengo nyambane aganirie abababa gwanchwa napo igogosirwa asekerekemo asengencho yomukyo monene bakobeka napo igogokinia chiamate Nande ritukoria rero uno kengo nyambane na beire ginko akerambu yamono our mothers aso kobana intu aso gotokinia aso gotoira chiskuru kuba akerambu yamono esengencho ritukoria rero nerieino. We are celebrating you. We are proud of you. Ntoba anchete kiandage ikomi. Nande abangina bonsi pi. Banyari bari eto ya chache. Nande bonsi pi kisi county engima, Gusii engima. Happy Mother's Day. We love you. We really pray for you. Nande ntoma etenga Nyasaye. Nabarae. Nande nabe na inu chinga kichionsi. Mbuyamono. Uno kengo nyambane. I send you happy Mother's Day message. Chingaki chionsi Nyasaye abe naino mbuyamono. Amataya mokura sekinyoro kia nyangeni hewodi ya Birongo nsemo yebunge nyali bali chache county ya Kisii nigo bona yesokire na kumoire niliambia mono moske Joel Okengo nyambane aseko basira komoenia omwanchobo Justin Nyang'ao bwo myaka 40 na kianda oyo ni gwali tukoria ijuma maiga yokurwara asegekegeke baukwana litkoria lero bakoragwa n'umurugyo nyagosira Divina Mora nigo boigo bamwakire mbia mono Okengo nyambane ase ogosira wakana efis yo mwana obo Elizabeth Nyaera
oyo ole grade ya 10 ase eng'encho y'oboremerwa bore ase omochio oyo nabo igo babwate omwana onde ore ase university ase bono barireira yogocha kumosira ase ganga yahaye yokuburi ekerugo ky'obojumbe ase obochori oborene bw'omwaka ogocha murikito Bethel Machini na roboti orwe matemo kurase kenyero kia nyang'eni wodi ya Bironge mugenya bari chache county ya Kisii nikobone yasokire na kumwira ndembe moskejo ya Okeng'o Nyambane asogo esoke na kubasira komwenyo mwanchobo asireta Justin Nyang'awu emyaka 49 oyo enoli tukure Juma maiga yokurwara asegekegeke na kubatika aseme chande menge bao kwana litukure rero bakora no murugyo nyagusira Divina Moraha nigobo igo bamwakire mbya Okeng'o Nyambane oyo gwetera bwatani baye litukure rero anyara kwabaga gwakane fisi yo mwanobo Elizabeth Nyaera oyo grade ya 10 asenge nchubore mirobora asomocho yo nabo igo babwacho mwana ndore university mugako ni garwarite ekara lingi kuruye gasi stroke ya mwagete kera ya mwagete kuruga abu akagenda gakira akairunya gitari wana nabachieta agasira njabano mwesime bacheri Okeng'o mbia mono asubacha kwongirira omwana school ikinja na kinsa betiyo kana nakwiri ningambe yamana asubacha se kenyoro kya nyang'eni uyu no mwana one osirete okugunya ng'au asenkeye obakong'u mbororo omwana wande school Elizabeth Nyaera omocho korone egenteki Okeng'o tokonye amatukari mutwe kwegura yatwagotebira omwana mkwamokore ebintu ebia omwana asome acha gwekonya amatukari mutwe omwana oyo minto orara gatiga abana abake batakite ogokonya omwana oyo igokuruka Elizabeth Nyaera kanyoro mwirira admission lakini renda igakurwara tanyara komokonya mbia mono mwishimi wa jali Okeng'o Nyambane asokoleta okoboka se familia ye asinkona yabo nige amatiyo ya motogiri Okeng'o asogwikirania eira yaye kubwekaniwa na bari abatari gwikirania chira chabo na kumugania gendre gosire ya matiyo ne chinde chibwatukwane bunokwo mwesimiga mbia mono asogocha gotokonya baroro bagoto promise ngokonya bari lakini mbari gocha baikirania uneta keire ese kenyoro tokorigere buya baroro bari university okonyete na indundo bwato yo moitore garo university tukagerete ngocha kurworo gokonya uku eso yo grade 10 dawote bambia mono mwana oyo itoga arwara una arwara wano osirire wano buna asirire otigire ebintu ebingi none nyumba ari kwagachatanya ikiranite na abana konyora buna arwarire omwana ga akonyotara kore school fees igombi yamono mwesimi gwa Okeng'o Nyambane sogotoretera ogokonya gaiga abange eo bakoruchira buna bakoru mbari gochimba ikirani gakio mwasimiwa ekegene gakono gwakorire goikirani ma kwa mokoreire shopping kwa mokoreire pisi igotogo getoko getokona igo mwasimiwa gendera no moyo yo iga abantu banyang'eni kenga twensi twabeire magaya Teng'enje twaroriro gokonya kwao na maiso nigo bono barireira gocha komosira siganga yaye yokuburekerogo kyobochumbi mebunge yo anyari bari chacho bochori bonene bumwako gocha Okeng'o mbia mono asogongonyera omwana kurusiko nando gendera butambe nakwe ningambe yamono nande mbia mono nande mega tore mega ya turi chikurangonyorore 2027 bunegoika abantu banyang'eni nonkorenge barasigwa ke proc gochesore bonsi pi no bakobeke kure sore na gakina inuko mwaigure iga mwaroriro ebikora biaye igo mugamumanyi gente kia sekenyero gieito ntugwanjete bia mono chikuranto koe amana pia abamati baito bara mbagwanjete mono sana abana bake aso mwana onyo usirete na abwata abana batatu mwana oyo monari igirasi ya PP2 ngondo nari university noyo nari giriti 10 tukonye asa matukari mutwa tuwanjite nandi tuwanjite mono Kuripotiria Ensoko TV kurase kinyore kiga kia nyang'eni mebunge ya nyaribari chache county ya Kisii Chempethuel Machin Omugabana bwi county ya Nyamira Amos Nyaribo ni gwamo na barai a kurase county yo nabo igo bateneneri bekia magia UPA
baikirana asinka yenyagusira omung'ina Teresia Omoke na komoa eng'oro museneta bwi kaunti ya Kisii Richard Mumoima Onyonka. Oigo nigo basaba abanasiasa koenekia omorembe chingaki chia matanga yokomoine nyagusira mama Teresia Omoke oyora chikoenigwa asinka yaye asilituko ria Ijuma ensemo yenyamataro. Ado tuacha abantu Korunyamira abuna tangana ko chamne governor ende nacha ne group ya kabere ya UPA party ya John Korunyamira na abandi koru Kisii goja ko apore Moisangione Richard Mumoima Onyonka. Mumoima tuachete kerasi tukerimo so kero monto kero kia nyora bakong goikote nene amoretere nonye nero ngorianyu na iya toreta monto ya moto wende kotwara ebirengerie bimo lakini no manyete na no mochi abana mbana kotwara ebirengerie bimo lakini amari bweri tukonto isaranzamo na ntubeke ebirengerie amo lakini kike bwenda kawa lakini yansire korekana na ende nkebe kani moye go Friday tinkagere tino tware burburu ekia abantu barachona abantu abangaine na abantu abanana bamaite their limits na ende karamo gocha matanga na inu mwasika abanyeno mochi nagiye itogwa bose ebasika abanyeno mochi abakwereire ekanyo kakwe nabo gotwara mayanda na ndonyora abantu baja gukora osodie compound is wrong. Akaramora moko butorwa kakenana. Igo obo mobo uzi mbori ne ojibo. Onde bwenzi ora agenda agenza mobo uzi oine mo biso itona momoza. No Mokurwan sawa sisi. And thank you. You have shown the respect for my mother that I have no words to express. I can't quantify what Kenyans have done. My mother was a very simple lady. You see where she stays? I mean, thank you so much. Omuseneta bwi kaunti ya Nyamira Okongo Mugeni nigabuli omugabana bwi kaunti eyo Amos Nyaribo komwali baga gukora emirimo buno omuseneta bwi kaunti eyo okwana kurasi kanisa ya Catholic ya Nyang'ina imeye ward ya Bukeire ensemo yebunge ya North Mugrango Okongo nigabuli Nyaribo wikirania amagendero alikibesa chikoena no agocha ase kaunti ya Nyamira nigaira libagelio lyokomoko boko Dr. Fred Matiang'i asiganga yayo kuligikero gukyoborayi wense chembe yotango kolese ngasiani obasa no batamo kuligikira ngiye tumigocha biri bokonye nabona ngocha na yanje baboji ese ngende tuwali bangia shiri biya flow ese bibuate program nena kembe moko rubana kemuse women moko manyeti nakimotake manye masakarana ko kina moile chinjoke mokae chimbe uchinjo mokae uchia mutato chifamilia mutato nakimotaka wana oke bone ndene bikobo libota wa makonga kwini bona nyine mwe ta bomani yonge taro murabe pero mape chimbe bona batale mutato ngai kusema mwati kyo mkuta basigisha hojia ngene Digo mo ke ina ba pe chincho kere diu tiri poti yera po ko na ba na ba chi bajiri kere chincho ke mo ye pe ta na to mo ko mo ja ko basi ne sa ko ba kida wa bitte chindo ji je ko ne ayi diu so bara ko chindo je ta ke ga mo no sai ji ko ne ngare no ko ko chi pa ko ma ji mo na ro ja One di dede karombo boy, ike mo ko mugaba ito awojo teto ko muge ga dia extra ite ro jo mugaba sida ta asa ande nyangu ite ro jo mugaba ike yo ka kilinga to ta gete debe se ngo to mo go check out
utanye kitana nyora Maria batai na kiko kile usotambu muri ba ile mwanya Maria utanye kitana kwa sababu ndio kwa Mungu muri ba ile mwanya Maria batai basi ndio ndio nini kwa bodi ile ni bodi kwa ndio kwa mgeni kwa kiasi ganda gele mo ita sipo sasa taneri baka mwa ni kwa ile nyama jeni ndio kwa leka ikiara ni ndio tatizo kama na chime ndio chia je kile siri bilioni 6 kama watu jenero bichare ni bilioni bona je kile 6 bilioni nanya ni jibono na mwabe kero mache chibaye mpaka ile chinyomba chini that's why World Bank ya kida asikile chiba yasafanya World Bank kero pamoja isenge njobo bao kumwata na mole wamogoka na kero mutana Monogeri bwe bunge nene Moses Wetangula nigamochirio murai wenso mukuru Uhuru Kenyatta aso gutasika serikali ya Kenya Kwanza kaukwana sense moya webuye East nigo aburia Uhuru gusiro bomo bwense ya Kenya sigikare kyo kyabwatani abasae abaraina babwatani nigo ababuria bamenye borogongoro gusira Dr. William Ruto ase entunda ya kabere. Nyinyi mnajua kwa miaka 10 huyu rais wetu mstaafu mwenye anazungumza maneno mengi sasa, na mimi nimemshauri na nazidi kumshauri ndugu yangu Uhuru Kenyatta, kwa sababu yeye alinipata mimi bunge, tumefanya kazi na yeye, tulikuwa kwa cabinet ya Kibaki na yeye. Wewe ndugu yangu Rais Uhuru, vile ulifanya kazi bila kusumbuliwa na mzee Kibaki na mzee Moi, usimsumbue Rais Ruto. Umestaafu, wewe kuwa mtu wa kushauri, sio wa kunungunika. Kuwa mtu wa kushauri, mtu ya kusaidia nchi. Because when a country goes astray, we count on our senior leaders, including you, Uhuru Kenyatta, as a retired president, to call the country to order. How will you call the country to order if you are visibly biased, permanently complaining, calling people names, and saying things that are not understandable by any reasonable person? Hizi ndizo vitu tunakuambia kwa heshima. You are our president. We give you the respect of a retired president. And respect begets respect. Jiheshimu, uheshimiwe. Sasa mambo ya siasa, nimekuwa ordinary MP, nikakuwa assistant minister, nikakuwa minister, nikakuwa senator wenu, sasa niko speaker number 3 in Kenya. Kweli nitakuwa wazimu kiasi gani kurudi nyuma kubishana kwa mambo madogo madogo? Si lazima tuangalie mbele. Na hiyo kuangalia mbele si yangu, ni yetu sisi zote. Lazima tutembee pamoja. And I promise not to let you down. I promise to work for you. I promise to do everything to improve our lot. We are partners with UDA. We are partners in Kenya Kwanza. We are partners in broad-based na ODM. Mzee Raila tulibishana na yeye, tukasukuma kurudumu. Alipoona matokeo akasema, watu yangu tuende kwa serikali. Asoroboti ruikire ikiyiga ni gotokumurikire ya mateyemo kurase kinyorugi ya Musocho Nyambogo sublocation imeyasirate Manga ekaunti ya Nyamira nigo herire gitambukiro kyo komokana musubati balenteta senka yabo eliagendererie egesako asikiri bagotabuna tali konyara emirimo ere asenkeyo Zipora Nyangweso Gwaro nigagoteba obeire ni amateyo ase enka yabo wetani emyaka 2 na boigemitinye 5 egento boigo akoboria onyabako muselia bamwakane ase kumusareria chinga kichaye choko egendereria Murikito Vincent Monda no roboti rwasowekirano kurumune tibando cyaga simege tucyanywari teye burugire nono mo burugo mutangani muchibu na chetelie eraundi ya kabere andaga chike meeting yibona bachete abagacha nabagambi baje batatu ngachikumuri anganta kunyara kuburuge seriogi njoko ganikuwa ndibono babanserire bontiga bante ina kibandu seti seito bakande bamukorere bitine bakagera bakagatika none migondo gokoregas
abantu mwanjirane mwezi Nomochando ororekanira senka ya amatenya gusira mabeya ong'ondi eyuere imeye kenyoro kia Mosocho egotoka Nyamboge location ya North Kitutu sub county ya Mange county ya Nyamira ang'igeka kiemia kebere nemetinye tano enkeye nigo baisaransete na korengereria buna barige omusubati eliabe mukamu murobo omamura obwato omochando bwa bongo omusubati boigo okogenderia amate yaye na boigo kobasira asobokoreri ao imeye enka yabo nyasenge nchonga mama orwarire bono konyorende to mumuro oyo nagikiagire toire getambokero giokocha gusaba omusubati oyo agende atokonye umusigo oyo egekogera noritoete egekogera tingocha korubona ari rogoro kaang'iche ndugero omong'ina musiberi chianga egetambo kereke nekemo kiabo asekeria kegokonya enka y'omogusii korwa bakoro goika chinga kibanyorero yoko basenka amarago y'omogusii naro mengo nyancha nkoro mwanyagetinga heritage orusagia rwabo omwagamo omonto oyo obwate oboremo buno ing'ora anyara obore egasi yaye gokora omanya korwa orende omorigeria omonto orache ko omoremereri omonto orio omusubati orio ocha nere omwasesi omorigereria omorore ekene omonto nare morete lakini amwanchire bunare chiombe ngwakanu chiare chiombe nere egento kekorokwa ng'a ecertificate engiya gose ekemanyereri ekiya gekoroki ng'a omonto onyomirwe chiasabu bono erere ikobarusa obe ase arwete yakobaruga abu igo ekero chiombe chiakanirwe chiamate chibere nkobeka chiarenge agreement ororo agreement bare kobeka sobo moiseke yo bare kurugo bokuma wisobo omumura boroki ng'a bono abanto abono twanchiranire twasangire endagera esaba ya amateye ekagwa senka ya Samson Waro kuru kenyoro kyogango kirwanda ase omusubati okorwa zipora nyangweso ng'ina abana batatu njase narengo kori egasi ekamati ya makobiara nero yansiganete gocha omuji oyo ebanta ispora ekamati yane nebwate omomura ari iga iga omomura oyo ari disciple togacha nekamati neyanti eyo bono tokarora rende omochi nkarora omomura oyo nkancherana yamateye egatwara omuroberio bwokomwarigania sipora ase enka yabo ase ekenyoro kia Mosocho ensoko TV nigekoenekia buna konyora mbaramu agachera enka yaye gose enyomba yaye korende bakamwarigania ase enyomba ya momura omwabo omogakoye oyo ore ase ekebarua kia isiko naigwete ng'a omusubati otokire tokagenda tokamuia ekogera abaigwanete moibori na kamati yaye ngenda tokamuia kero twamuia tintu atebete ng'aingi twachi komuieri togatebi tato omwabo omonto tokomoirera naki akororekana igo naganetie omonto oramokonye kendagera komusiberi chianga na binto binde bono rende omusa oyo omwabo aganchera nagatoa omusubati oyo nyuma ataracha nachete akamorora agateba omwanchire naende nkamotebia emigondo nere eye omong'ina noere oyo agantebia nabirori omogondo bwokorema ibi bono namorateti embongo ya mama erire goeta bwogechi bwong'ondi ebinto ebi naye okorema orendire abanto aba babere amo na abana bao bachire batatu amo naye eamateye nabo yachagete buya korende buna bokonyagokia rire rigachaka koenga koreng'ana ne amate yenkeye zipora agachaga koba musigo morito ase bare buna kamati yaye agoteba bono nabeire nkona gokocha narigereri sipora twagamba ebina natebi sipora gaki ngoetani ore pi ngomosoro namuteya no mwana ominto nyitingo muka muri ominto aya no mwana ominto igonte getokorega iga nayo obogima bakobera obwororo omenye ontebi kamati na igure twagenda naenda akona nachana iguna nderia amokira naende nacha muna chintu ndecho motureti akwana agantebi ng'a aya nche narosire kobera nkana amariogi namoreste mama ningo mama ekera koeresa egento na bakoeresa egento getari kento kia koeresa na sauti lakini kwanyora okeresire ne sauti bono nkaramoeresa bo mapema agachia akaombia mang'ana ayo bono mama munakomobori ng'a yokoru ng'ainkoru omoirani buna akomoirani orio kinie temba eamateye yabeire gekogania kogayana kerentunde no mutureti monyanki goika mang'ana aya akaba matindi na koyaereria omogambi omoke bwe sublocation ya Nyambogo oyo nere obeire kagochika ebikaro gose chibarasa gwetania mararimo erio gotema korigereria eng'ana eye ase ebikaro ebio babere bakobanga ng'ina bia sipora obeire atari goikerana bionsi atige ebirogo bibangire mang'ana ni nyamanyete nachete iga ngagamba eraundi entang'ani ekero twagamba omorembo ogachiogacha naende eraundi ya kabere
naende igatoka spora otwarire amagosa naende bakandangire ekamati ya spora igacha na tata omwaba spora agacha tukakwanera spora kulingana na amakosa ayu abwate tugakwana nere naende omorembe ogakora ki ugacha spora akairana gokora egasi yaye buya baigwanaine namobori spora nakirera antebe na yaye omorembe nokorete ki norororo eraundi ya gatato nero naende bang'akerete esimi omong'ina agacha ekanisa nare gochi kumbe konya omong'ina ochire ase omotureti ito omonene omotebiri monyangete ngambeti aye bono nchuchi kongambera bwana lakini nainche egesie ekiya konya namwakeire esimi inchu togende onyigwere omochando ore maatari mong'ina akarwa aya amang'ana aya bono ekero yachi goika ase spora mong'ina agachigorwa akaba omorero kero spora achi gokwana akamana goteba buna egesagana keri tintageti okwana egambi ntoki ebiokweresa bona abanyakenyoro bagoteba omogambi ono tikitutu nairete egetambo kero na korangeria amateye bachigokwanirana ase obisi chiaye egento boigo andake kiatigeire kenyoro amaborio buna eng'ana eye konyora terarwa ase abagambi abake amo na ekenyoro gochigochang'anya chinyomba echi siekire nde bwensi iyo gacha tukabanga ebirogo ntochieti korora onde omogambi agacha agakwana na ecommunity naende agachika entunda yende ya kabere riori no barenga bakaigu no omogambi ararie naende omogambi agatoma abanto bekenyoro bacha kuoyia omong'ina rende abarenge ase inkaga mbachieti gocha bono korwa abwo omogambi rende agapostpone bono mpaka bono iga aro ngacha ngakerwa esimi na omochief omochief nantagete roche na efamily engima egento kiang'oboetie naende robe ekina gochia ase omogambi naende naki ekonyarekana ngwakerwa esimi korwa roche bono ase omochief muna ntirimboke na efamily eye inki gekogera gochiari roche gotogocha ase esimi orore na inki kero togambe naki ebinto ebi monetana gocha ground gakorangeria abatugere gochiroche gotogocha ase esini ere orore na inki kero witness procedure no torega ige kenyoro ntobwateti ng'aki ekina gekorukorwa ase omogambi omoke kegenda ase omogambi omonene goika torachaka korwa ase omogambi omoke nero okebwate abatureti bekibinyore ebionsi yani nabo barenga abari boga seniors bagategerera tugakora barasa egere report erigwe kogenda rai chiefs office ekiagera atise batanga chibu agarangiri cio chia eyin contradiction egosarie ebigambo eflow ye case chikoenda ekiagera chief akonya information wa mutasi assistant chief onyora information wa museba tureti omotureti onyora korwase nyumba 10 and community policing Eriane gosara misi rima mbia chitariki sano na ibere omutinyo gatano omwaka oyoiga Zipora niga gosokwa kuru nyomba no mwenyene nyomba asekeria amateye goteba baisanikire koba nere asenkeye omumiro minto kabere yongete nyomba sinkorara ocha saa 11:45 ontura na muigororo so nyomba so room yaye antebie nyomba yane ntete gosieka soki ebinto bire bya guchiga basoki ebinto kuru nyomba okugora byarenge sitting room era na gochi bedroom ombori ingendo kia gitigarite maiga nasiekire nege koreke yatigire Zipora kare nemechando mono gasinyire kia gokora asenka ya moretete na kumwarigania no mogoko monene riberera rirasenkeye nigo riakinire no nyamang'ana ya abereka gokwanirwa n'abanyakenyoro etureti amo n'abagambi babo mami ngento bakunda na Zipora no gutakoregas na komotigera abana ba muchanda na gocha chinsa chierete butuko mochibwo omonto nero korore giagokora egekogera ntu twamotebirie kene paka twesabire muna nche nesabire lakini ebinto ebira bie bare gokorana no monyene oyo mote chinga kikoru Jumatatu bakwane na kibagokora Zipora agakira kiri bono Zipora no monyene nyomba ama machayo bagoteba nigo Zipora agokana tabwati mutwe gosemagega niga kwerera obeire gakomera aria marura senkeye ase batari komosika nabo igo bakomochecheria mono
Bono omong'ina agotebia abantu ati ngocha botuko saa 2 twangotorisha n'abasubati bande babiri erikio yo agacha agantebia egesagani kotobwati shiaga iga nore abana ochete nabaro bamete chinderwa omobere omogima yaikeire mama ong'anyiri omogaka ono koruga agochimoino omong'anyiri kwansa ritang'ani chianga oirire mwaye chianga nenegete ngosibicha omogaka one mama akachianura akarusia amache magachianekera kingocha ngachoa gochisibi mama agasoa kondama ngogotigerera ndo omochi oyo nkoeng'enta ande ngasinyuria ende mochandoki ngenda ngeresa abatureti igo abatureti kera bagocha bakomweresa ayatebeti abatureti nkoeng'enta ande omokungu oyo atigare momochangere chibesa chierongori momwarendera abana omong'ina obo nabwate omogaka oyo one moino oikeire bono agoteba inamoitete momura oyo akarwara akenda akamogacha moino. Abanyakenyoro ba Mosocho nigo bemurunganirie getambokero eamate yemokeire sipora kiokomoseria ase egeke gionsi abeire nabwo abwase bagoteba eamate yamoretete nere bwatama mocho nakorage ebiara bororo buna mbali kobwatia omochoko bwokogayana eng'ana babwate. Omong'ina oyo nomosubati oyo okorubwoye omenyire egaiga ere egarwanseti bwoye gose arotiringete igaonetie Mosubati ona aichaga agitore morandi are gaiga Mosubati oyo twamurangeri orangeri injoro seria abageni endagera gagocha gaiga narayi bako nagotega ng'aki igare korunyu igare gocha nyomba botuko nande na igare gocha oroseria abageni endagera bana mang'ana onsi pio moise koria kwana bunaro twambeti bwoye naragocha korenta gaiga igara yo bori monsi pin intore no bororo igonyi gweto obororo nande igonyi gweto obororo ncherate yo ora agenda sei no bani ga kwasareri gwa maisha au koru emiaka ebere korbani ga mnanche ntabi ng'aira na mino iongo sinyo asengo chigosa asita yo gosoa tiga batigo Mosubati obande nona abantu bekenyoro baroje omosozi gokorare gasi abamokorere bitinde bakagera bakagatiga none migondo gokore gasi nando bore monyero bone bamwakana chimilioni 3 totegeto onye bakomoseri abantu mwanjira ne mwezi nando omwana oyo nyantebi ng'ango charega abare kona komobisa bamoeteria rio etatombora ndiga bamwamboki nande bamoiranerio onyai chantebi kiagera omong'ina oyo emiaka naberira iga 45 tare korema omwana oyo gachete arweteka are koruka oichorema akabusura wabari akarema chibando akamanya kobiokia asaga akarema ebinyambi agatichororia ekera atichororia ebinyambi bono omogondo ororekani bana bamokoreire ebitina ng'aki omonto oraenda mogondo korema ekero okona gokani gung'aiwa ntuntokanti ng'amba moserio stagenda abo trade journals nkweigwe na state about the duration ya beira ara irung'orangwe tumi ekero batumita abasigani bakarenta omwana oyo naende ise omanyire ng'ina taiyo ise namete n'omwana oyo ochire bwoye naende bono bamanya korwa bamoseria egende sobo ngiga karororo intu totagete abanyakenyoro omwana oyo ateru bwoye abere ororo arende omomura oyo acherete tarigo bakomoseria omenyire emiaka ebere ase omwana oyo arikire are korendera abana baye naende bono ng'ai akorenda ochisoba achikobera nabo ebina bikogamba obo abanyakenyoro bagokogamba gwaikaransa intu totagete omwana oyo aterwa oboremo bwaye obworo obu bwaye tobororera ororo naintu tomobori ngiga koero tari korema oboremo boire orendera abana bago muna bamorentete omwana oyo aikanse neki abanyakenyoro amang'ana ya gwikasemesa yebyombe biri bikorigiria obwene bwa kero omonto nigo naboro barure ekerengerero kiabo aba nabo bisakure kiombe kiria kierigana Human Rights Watchdog imeye county ya Nyamira amarieta ne onkoro ku John Botsiro oginga wana ntukugani gwaitu n'abantu ba human rights batukurwanira omwana bwa mwanya abantu Mosubati oyo gagwakana guchakira omwaka oria asoete bwo amuchi oyo igodo demand abantu benkeibe bange bakana Mosubati oyo ebintu byaye eraira neso baseise amenya ororo ntubwati ayande oetanigo nainje benari nyandiko nyanumba na intubine office igo twarenge gotebanga Omosubati oyo okoreirwe echechembe asingencho omwana bomanyana akurusi gusobo omenya omochibwa omonto emiaka 3 emegima amanya kwimokerwe mambia yama abana babekirwe esukuru baenderete gosoma babeire disturbed bono bana ng'ana go batakeire korigeri kunande esukuru ende ng'ao nechi nechinga kichinkong'u ene tamu ya kabera abana baendete kuyarigania asingencho gokora matemwe
gotware gusaba ng'a moto join tokore ring'anerie asubuya na asubuanjani ba Nyasaye omusubati oyo atwara omorembe abantu bari baikaranse bairane barengereri buya omwana oyo bande atwara omorembe na gwetania yo otware kugani bamwakane egera agende rende onye nemirimo bamorente tacha gukora amang'ana aya abwatiranĩtie amateye no arasomo DCC bwe sub county ya Manga abwasachikire gocha kurigĩrĩria ng'ana eye ase egeka kiechiki ibere chire mutwe eke tigakebe buna nekengere kigotonyore buna ensemo ya kana yeli chikorito lyo mwaka bwechirwe 2010 gose Bill of Rights no iramo na intwe ekigani keri bankorerete torochi banse riri emyaka ebangweste irigaiga isi narenga ngokora naringe gasi ya narenga kuri umushara kiri mutinyi narindite abana bane bona barwe ekigani keri na bakorete isi bandu siti naringe gasi barabiti abankorere ekigani eki nende bangirani ne emyaka na westiri soba gaiga nero banyembarire ngende seitonti muke kwaju bamwira gonseri ekero Zipora agendete gotegerera asenka yabo boiborwa emate ya murusiti abo na kumuira ase ekenyoro kia Mosocho nigegendete gotochanse boikeranu na goteba buna bakoreira abo Ensoko TV Kitutu Masabe County ya Nyamira Njem Vincent Monda Okera umwanchi murigereria nongo ikera omweli obukumurikira amang'ana maya asobotuko obwarero kurende ngumanyigwa ng'a abatiotereria be timu ya Arsenal ritukoria rero mbale no mugoko kigima kurende gokubaumira na bokuba amaiga nchinkoro kwanga Kerubo Frida notogwatenere Barnabas Ondari Deborah Kerubo na boigo Kelvin Mogoi asokone kemna chibicha neliogi ria goikire asore asenchira ya bene ritukoria angio nobe gokumira na nere Clinton Ondigi asoko koletera amang'ana mayeni metinga subutuko bwarero lera arara ni bikoroto twara obutuko boro bya kigima